Masih ada ikannya, aduh, orang itu lihat orang ya. Lemu iwak bro, iwak lemu. Ini apa sih nggak ada? Dan sebentar. Istimewa teman. Istimewa lu itu. Sampai sore
istimewa. Oke. Ora tenan iki lho. Maksudnya cangkeme bau-bau pun iki lho. Ini lho, nggone kanaan. Alhamdulillah mancing kita sore ini bro. Oh, lumayan. Kita cuci dulu ya, sebelum dimasukkan ke kulkas freezer. Kita cuci dulu.